Mamiyan umal buksarawi, malyang ye pagalanganan. Chronicle Karayaw, relaut silisak silu, kaibang watak rajugujuk Asak, lel Asak silu. Chronicle Karayaw, relaut silisak silu, rajugujuk Asak, lel Asak silu. Memasa ni, mendata kauno agatin, kapemer, manasa o sabulama ramasakan, आप प्रबिलसोट menrong. Kauno regatin maitang kaunagan and Karis and Main Assyria and Mauniang Suda kalwedi manasa kakalong kes nan palware o saliati o walang pablon nane logolok ap akitigtigala sobe yang kauno te kot o pegi sabul mesawas o dari kubur peran kita en manasa kasakas o gatin karongai te ni gatin maitang en puralang Jerusalem o purang kaunta weyo met kareta kubur marain kila makauno yei kot kauno yei kot Olaban ay sawas mensang wat nasa ni kono makong manasa kono makong manasa nan imuin samba Kutahil bilang galap rong anso koros magkutahil keren lang imuin samba. Usaraw nasa niyang kutahil me sangon kilil kay bansansal makareng kutahil takasalayang kutahil me imuin samba bilal ditong kutahil. Mawon nan bungan wekan perian kan soto pung bene penene kan pil soto kentok pene soto ken kakeo pene Song suwat kan lalaut lan ang samba. Aramas kamela aramas berap lalaut la. Song kan magdahil sotokin kasik makakwiyawi pil wiyawi. Pil melel nan pon peywat. Song toto magdahil kalang magdahil puryaw mo yugiya wiyaw nan pon pey. Apuksaraw masa niyang gdahil may muy samba suwat kan lalaut la. Agab ngakot po yung ibuksaraw binaseng tahil me niyan suwat na lalaut la magan kot eban bil laut la ong tahil aramas kot the kauno kot makong manasa samanigi nanmarki Nanmarki men me wewe ke kauno me mamauri ang kauno. Ikin me madawa laut tama karada. Aramas kan me papakot o nainigi seri me lawalawang masanin kot mentoror sang kot. Ikin beidak laut kita makarada. Serikan makair tanan penenay te ren papa no men mamaur kim masanen kot kin paten kabakap watawatak puksarawi wiwiya kuburan kot ap serikan magin kachiwo magin mensobe sang kot nan irabukat Chronicle Karayaw rajuk sili sa kasilu ako sa kasiya tuwan nan marki manat manasa nana ako siya nan irabukat ako siya man manasa yay nan marki me kayaw suwat nan marki kan en wain Israel kamela ramas abil kawata im sarawi en nan rotorot kan nan 10% kot
Karayang aramas en pongi enimalakan nan 10% court. Wain Israel the wain Judea nan ansawan wain Manasa the king Manasa uya may suwatiyo uyagin nan marki manet may tong song suwat kan en uyawi pilalong nan 10% court. Wasakis Makono ka sa niya din, mayay wasa, maharamas pan, koto, o bongi. Yatuan child raan bukat. Miya sangon matamataw kay mamiya. Metana, kot suraban makang iya, pwede wan suwat may milala. Tawan suwat may uyata. Aranwat, imanew kiyang child, mamiya kaparapar, ren kaon Jesus. Usaraw masa niyang child, magkata samba, when matagila emanemen child, kohongay. Mendadak child, minan tip, tak child, huwang atar, kupuran coach. Coach, kat kita sabul may yeros, when matagila, kowa ongay. Coach, makong manasa, ibil kami nila, coach, pilawiyawik child, ranwat, and makong child. Driver ka kulian kita kot makong ngay. Uyaki ira kasambalong chay. Masaik miya makpen di batay ranwat ranan kamaur buksara masan mi ranwat yei ranan kamaur. Kot kiyang chay koparabareo sangren Jesus Christ magchay kak an ki kamaur. Kot pan makong chay. Magdayban ko dongi. Niya wat-wata kirabukat pong ebil kasalengnya tuan kot meteran mak meteran kalangan. Buksaraw kasaleng gadayl mawiyada tip ong kot. Katayin may sobe isang court, kahit ni may sobe isang child. Katayin may metaweta, katayin may kasaneti, katayin may uwang ata court, kahit may sobe isang child. Nan matwalan Eden, uksarawag sa lang katayin may Ivo Adam, wiyada tibang court, para da sampa, Mila nantip. Iyan sa magdahil lubuti buksara masa na yung dahil kin men uyata song maukan. Ani imui dahil uyata song mesoto konong kupuran coach. Mamiyan matamataw me coach sa bangkak makayang iya buhay kisongon suwat may uyata. Ay menintayang uk mensang wat ranwat makot aw yawiyuk. Kot kakang makonguk, kot men makonguk, makomban, kayo ben Jesus o peksawasre. Kot sa ikin tan manong kaya laramas. Uksaraw masa na yung child, may agkato, pwede kawa o ngay. Agkato niyan so mag-child, mila ng tip, child sulakak, so was a pain ki child. Kaya lanana, asawas, and kuburek child, and makong child, and wudan sang di ba child kan, and child kak kotong hi. Makawa yaman, memata-matawa me, iba na uyawi lao ban maula, ap kotong ren kot, akota ban makang iya, ay mendayang maranwat ranan kamaw. Tera uyawi. Odoren kot pan kak kabungo kala. So men child pan kak kabungala child mon kot. O metamatawa mag child pungular o child koneng kupuran kot. Ug saraw masa ni ma child pung. Ninduan tama ay siya kasalyang child. A child pung tuwata men irne. Magpalupal. Men irne kan. Menda magdahil kin kamagaleta ta laborata. Agdahil siro kak kiyang nan lukaw at ay lukaw kan magdahil kin lukawi. Ewaya lukaw yo mebaan miligi.
tami wasagis, mesudo mo, iduan kajayal aramas, songan suat magdayal milala, usara masa na yung kajayal, magdayal sudo ka kamawar labing kajayal. Mau kan koros magdayal wiyada, sudo ban kak apali la, kamawar magkono kot, kono ptang kajayal. Atayal mau kan sudo ban kawit kajayal, en golanan lang, en punglaren kot. Di makarata po sa ramasa ni me, kauno katskito sabul me yeros. Pwede pa kong pawa ongay, among yongay. Pag sa rabil, kawat kiyang dahil me, mon samba santi, lanen kot miyayer, maban katskito sabul me yeros, wen kamarla kawa ongay. Kilang ito, kilang. Dan masan ni magkatay aramas kay masuat. Katay tiyo masuat. Masudokan man kalabuyata kuburan kot. Masudokan man payang takayang imban kot pen wrong. Takarong adama kot pan iyo kiyang child o wiyata. Child anso koros kinman uwang adakot. E kaya anso child pung kinuwang da, kupuran kot. Kudahil kin matamatawa, magkudahil maaw. Awanan dahil wiyada tipang kot. At dahil kasandikan, kinbin sabong ala, baktroto, magkudahil sote, wawait, dagdahil sote, an kikamorwat, sangren kot. Nanirawat, nakasaling dahil tuwan suwatan, nanmarki manat. Tama wiyada, ibilwadang kodi, miyawasakis mebil ko sa yame, wan suwaten, all manat, isuro kita me ko sa yamo apo, maman me ko sa yame, ma, tailban wawaki, nan marki manat, injing din nan pukiyo, tailan watak, tuwan wiwiyayan, nan marki manat. May ninin suwat melal. Awasa may iburya mo ikiyok, ko sa yame, awiya nan-marki men makayaw suwat, nan-marki kan chorus, en Israel. Paul pen kataman kiyang dahil may makayaw suwat, ako nugot kupuray. En wugatala ato, sang Saul o Paul, when wiyana men kalok, ong masanin koto ang katahil, mesalong alarkan. Kot kataraway Paul, pen lalong katahil, men ligigan. Katahil me, sotayang, men Israel kan. Katahil wiya men ligigay. Kauno kot, pilmen kupuray katahil. Uksara masan niyang katahil me, esoto libilibilgi aramas. Yawan sabong magdahil wiyada. Yawan tip laut magdahil wiyada. Kot awyawig tayo. Kot kan wiya ladalat. Jesus kan wiya ladalat. Ni waniman mong yung tayo. Pantalong re tayo. Oyang tayo mga banat. Jesus sa akin ta manogela. Tayo laramas. Katahil kin matamantawa ma apapan tahinin pant melal aban poroto. Aboy kituan limbak tuan mak labalab memiren kauno kot. Agatin maita nganso pagdalen poroto ngi. Kot second man manogela aramas. Ranwat o kaneng melal magdahil kak dahil sekala magan kot. Pasandi ang ranwat mayayam ranwat kan purodong ran kot. Kot au yawiyuk. Katail anane en pureng kainin damon kot. Tail nana pureng koto. O kawuliya ka pulala tail. Atail matamataw. Atail maur. Atail wiwiya. Atail magitkan. Katail sudo ka kuya tatokwat. Makauno kot sudo ban wiya tail kauno son kamaur. Ranwat uyaranen kamaur. Makot pangkak makeng manasang,
Iban kami yang kumail makot men maken kitail koros. Dahil der awi-awi. Dahil der awi-awi pain anso magdahil metawa magdahil ban. Men kotong ren kotail koto. Pagi kayo sote men retail me sa yat me Jesus ban purato. Sote. Kariyaw Pisote men retail me ban ese yat me Jesus ban malbe emenement child. When ranwat tel ka kelail, amain bongat tel mela. Pagi kot kan kasik kot kasanya diar ran ong emenement child. Ran na child ibuti, obil ran na child mela. Magdai sudah ban mela, a Jesus ban purato. John kasalayang child, terong amawon John ben Jesus kasalayang child. Maban kola, o aban utan purato. Aban kola kaunopta, to a child, chorus me anigir kamaurwat o ban purato o uku child chorus. Me makpen tip niya yerre. Bariyagit sa malaro, pain Jesus, kaya kailan kiyang nawarangkan bilaldong ka child, berong-rong lalmet, Maban purato. Yawan mau, yawan kasalel, yawan lauten wasakset, makauno kot katin kauno bang koros, mayanger kamaula, mamakan tip niyer. Ma imu yaw kin kakauki, te im kan makin kakauki ta, sombong silu, te kasel kan makin kakauki ta, sombar silu, Ayatuan lauten imwat the wasakset makauno kot katin kauno pen koros me mak pen tipe niyayer. Yawan kasalel. Ikame na lang mag-jaisotan men miss out. Jaisotan men lusang. Atay en gola o tuang ko to kulang wan kasalelen wasakset. Video kay jaibil kulang. Nakasaleta X lengan nan lang. Pain John ko saya nan Don Patmos. Metame ko saya nan kautial. So ta sangan lapin lo kaya maban karasakit tuan mawan talenganan nan lang. Wasa makono kot kono pen child. Asongan kaweweng kutail, wayo magkutailan kak, metawa tuan lengan te kainsa na mau te kasalenun wasakset, me koros me makpen tipe miyayer, tan koson la eura. Jai bisoda na awi pe. Jajan wiyata. Megot may ininin suwat. Makot pan ka korongay chay. Pagi pain Paul kasalayang kachay. Run what? We are running come out. Eri. May wiyata. May pain. Medmenewa may wiyata. Sintip. Kot pan kak makayang iya. May kamela ramas, pot pan makeng ya. May prap, pot pan makeng ya. May kin paran ki kamam men kasalyal kan, pot pan bilkak makeng ya. Songan tip koros, may kin wiya ramas men melipanat, kin kalap lipanat, pot pan bil makeng ya. Sangan suat koros, sangan mata-mataw suat ke sangan wiwiya suat koros, magkatail kak mataweta, taramas kak mataweta en wiya, uksaraw masa ni namiya makta. Kot, awi-awi eman child. Child ter, soy kalaran wat. Child ter, rinching iti mong yung child,
o so da men may teng court hen ma ken tay court richingatang kamaurwat ong koros me wewe kier tagot pung sang sabong so ote yo sang an excuse magdahil ban kak posaya dahil ban kakinda maban kak laut sang mak and court mak what we are mak yo menin laut erinian so magdahil ban kotong ren court imen dahil school sang tama manasa uya nan rajuk isak riyaw masani nana lokolok ap akchikchikla sobay lang kono o court te sobay lang kono court o paki sabulame sawas nan lokolok tanane nana lokolok ap akchikchikla court kin kuburki mongyong yo ma akchikchik Ransarayog dahil koronga magdala nane mongyong dahil en tuwata mongyong en seri maganak chukchuk dahil aramas laut maaklablap mapon maso dahil soto men udisang ekay kot kubur ki dahil ak chukchuk lang mo pagdahilan kak ale mak pendibatay Ebil ko sa iya, ak chikchikla o peki, te sope yang kauno. Song sulu me kasaling katayin nan irawat may mentailan kasampal kiniya tahil bahan koto, o ala mak pentipatahil, te kakala mak pentipatahil. Kayaw, kitailan na ak chikchikla. Karayaw, tayo sope lang kot. O kasilu, kitailan na tak sawas raincoat. Medan me coat mangi songkoros. A coat men Thailand utan pak makre. Coat makengye. Nana Thailand mamor awiya song yung me apalong Thailand pak makre naramas. Akot kasaleng gadail met magdail men alam mak pendebatail gadalan anap pagren makong tail Puksaraw ay kawat kiyang tail niyan so magtail ala mak pentip kasaleng gadail magdail ala mak pentepenayo tepen ranwat o tepen lakap kola Magpen tipong atail maur unsak. Imagarata kot kasalayang katail nan puksaraw kasalayang katail me. Niyan so magtail alita Christ. Tail uyalan sabulimen kot. Tail ankipung en uya sabulimen kot. Wegi magpen tip miya retay. Ereranwat katail der mamal ki magan kot medalong tail ranwat. Makamsay kiyang alam mak pentip aranwat wanimwat pilangata Jesus pilwiya ladalat ni waniman mongyong en koto o makayango o milareyang o wiyalam kang o saan kamo. Ito magdala na uya Thailand akchikchikla sobay lang kot o peksawasre pagkakauno ang gadun makong chay pagdailan uyala sabulmen kot seri sang met o bilban kukulat